I get on the left and right. Ke tau laka ki he o tua O tau hange haso tia malohi Iyo, iyo eiki Iyo eiki lahi Ke tau laka Tau pasipasi i mai kulupa tau mohe Whawhetai lahi ki eiki Teo teo mai kulupa hoko Oh,
mai kulupu koia ai Palestini hoko mai kulupu House of Praise kulupu koia Sane mo kataki o hoko mai ai pe. Oh, Lion of Judah, sorry. Grup ko yung Lion of Judah. Paspasi mai. Hui, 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 hui. Come on. Ah. Hui, hui. Toka nga beo moka kay ulunga na to atag mama fare mahak fa memore. Aku monu ke pa eva moi. Aku monu ke pa eva moi. Tele takito nua. Tele amo sumo onga. Teu puno. Malo ke grupo ko ya line suta. Famanato to e pale o fa ke Paulu fa mole mole. Hoko ate grupo fe ofa aki hili pe ko ya to hok ma grupo. Tawa ai be Mount Sayone to fa o se meni. Te wa grupo ko ya ai fe ofa aki. Ilangi Maya, Margoli Hono Mafua, Nakatea Teki Faira, Kolongolongo Katuanga, Sakafia Fia Esa Ufe Ilo Akimalo, Muaho Ome Amai, Toka Emerino Iefa Katahanika. Faimo hawe kulupu na faya itautol.
Whawhetai lahi e eiki, ko hinga ko e whawhakafofa ko enu ne te whakatahataha mai ki tau tolu. Tuhe e tina. Pea, nai kai mau whiu tāri ke mau fo I whasi. E toki tukuange mai a pongpongi. Ko mea nai ke lawai ha mau ako mea. Ko ia te whakatoa ngai ko e sāpate to lava release mai fo I e mau fo I whasi. Ka ko mau tolu peeni e mau kulupu, mo sio mai. Ko mau tolu pe whakamumui taha. Paka sio mai ki he kaunanga koe mo ene tray. Ai ko mahino pe. Peni ki ai. Pea tau whakamalo ko hinga. Ko tau whai ai ngahi mea ko toa pe. Ke lang ia eiki. Pea neongo kai ke maulawa mio atu. Ka ku tau whai e mea kotoa pe ke lang ia eiki. Tōlai taha, tānaki mo eiki ko miliona. Koia? Hallelujah. DJ, tā e maha mau whasi. Shame
Malo apito katak mai grup ko ya pa may kawahi pa may Mount Zion como taimien hiripe ko ya padag hoko mai grup feo fa aki amen shipi fa malo lahi ngai toko ni tai masan makia foi fasi hiri ko ya teu ke hoko mai kawahi pa may Mount Zion Kadak paspasi may kau fefine ko ya ba may Mount Zion to ay paspasi kito leleyang unstoppable kamalola hige ho ay fikau kamay kau fefine Mount Zion But I hope he's uplifted by the song that I want to sing tonight.